Jadi hari ini adalah last Miami. Kita mau makan makan besar ya. Ini di restoran Asia, ada Jepang, Filipina sama ini. Jadi kita ini makan apa namanya? Jadi di sini kita makan ada bakmi di Miami. Kalau kita kalau di Amerika gitu kita cari yang Asia karena kita lagi rindu rumah ya. Ada dumpling, ada kroket nih, ada spring roll udang, ada mie goreng. Kita juga ambil di sini nasi goreng, chicken adobo Filipin, sama kare India, sama miso sup Jepang ya. Dan kita ada appetizernya itu ada sushi rolls juga nih. Dan tak lupa nih nanti kita dessertnya itu kita makan dessertnya itu onde-onde nih dari Indonesia. Jadi ini apa namanya? Jadi ini adalah perpaduan makanan Asia ya. Jangan dulu, kita makan appetizer dulu ya. Jadi karena tadi sebenarnya kita mau ke restoran yang khusus di Indonesia, restoran Indonesia, tapi jam 12 baru buka ya. Jam 12 baru buka. Jadi akhirnya kita makan yang ada banyak yang campur restoran Asia ya. Enak. Melihat yang kemarin. Kita mau nyoba nih onde-onde yang kalau di Filipina namanya itu buci-buci ya. Kalau di Filipina itu namanya buci-buci. Di Indonesia namanya onde-onde. Rasanya persis sama. Oke, kita makan dulu. Langsung explore lagi nanti. Cari lagi mukbang yang lain yang lebih unik lagi dari di kota-kota lainnya. Jangan lupa subscribe, like, and share.